ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBSꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯔꯨꯛꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯤꯛꯅ ꯆꯥꯏꯅ ꯉꯝꯗꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯗꯨ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯩꯅꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯞꯂꯛꯄ ꯍꯧꯔꯦ ꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯔ ꯆꯈꯠꯂꯒ ꯂꯩꯇꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯅꯦ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯩꯅꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯁꯨ ꯀꯞꯂꯨꯕꯒꯤ ꯄꯣꯝ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯛꯃꯥꯟꯅꯕ ꯀꯣꯡꯒꯥꯏ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯄꯆꯤꯡ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯩꯅꯝ ꯑꯗꯨ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯅꯤꯜ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯨꯊꯠꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁꯧꯗꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯆꯤꯡꯈꯤ ꯃꯝꯂꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯁꯨ ꯎꯗꯦ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗꯗꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯪꯂꯤ ꯁꯣꯔꯣ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯇꯃꯛ ꯇꯦꯛ ꯀꯥꯏ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯊꯣꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯤ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣ ꯄꯆꯤꯡ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯅ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯝꯂꯔꯕ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯕ ꯂꯩꯆꯤꯜꯒꯤ ꯃꯐꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯕꯜ ꯃꯉꯥꯜ ꯊꯠꯈꯤꯕꯅꯅꯤ ꯄꯨꯡꯃꯝ ꯃꯝꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩ ꯁꯣꯔꯣ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯤ ꯎꯔꯥꯎ ꯊꯔꯥꯎꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯇꯥꯔꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯗꯔꯛꯂꯤ ꯁꯨꯖꯤꯜꯂꯒ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯆꯦꯠꯇ ꯃꯀꯨꯛ ꯂꯋꯥꯏꯗꯨ ꯌꯩꯔꯒ ꯏ ꯊꯣꯛꯂꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇꯁꯨ ꯏ ꯉꯁꯥꯏ ꯁꯨꯖꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯔꯕꯅꯤ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩ ꯃꯥꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣ ꯁꯣꯜꯂꯗꯨꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯎꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯪꯗꯦ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯃꯥꯔꯛꯄꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯦꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯥꯡ ꯂꯥꯎꯔꯕ ꯑꯃꯗ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯝꯕꯗꯨꯗꯗꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯦ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯌꯥꯗꯨꯁꯨ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯉ ꯌꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯝꯕꯗꯨ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯀꯩ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈꯤ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩ ꯆꯦꯜꯂꯝꯕꯗꯨ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯆꯣꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯤ ꯂꯛꯁꯤꯟꯅ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡꯗꯨꯁꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯣꯝꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯦꯟꯊꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯅꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨꯗ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯒꯤ ꯖꯔ ꯇꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯤꯟꯒꯨꯝ ꯊꯤꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯎꯔꯤ ꯎꯔꯥꯡꯒꯨꯝꯕꯗꯨꯅ ꯌꯦꯠꯁꯟꯈꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯏ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯛ ꯐꯪꯂꯤ ꯂꯤꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯂꯩꯈꯥꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯊꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯠꯁꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯇꯞ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯊꯠꯂꯤ ꯑꯔꯩꯕ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯐꯨꯗꯣꯛꯂꯒ ꯊꯗꯠꯂꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯒꯤꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯦꯟꯊꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯐꯥꯎ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗꯅꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯁꯝꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯗ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯣꯔꯣ ꯆꯤꯡꯕ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯁꯝ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯙꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯊꯕꯥꯛꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯔꯨꯝꯕ ꯅꯨꯡꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯁꯨꯊꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩ ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯏ ꯑꯣꯔꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯤꯌꯦꯛ ꯈꯪꯕ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡꯗꯨꯗ ꯁꯝꯂꯥꯡꯒꯗꯣ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯒ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯀꯞꯁꯤꯜ ꯂꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩ ꯊꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯐꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯪꯗꯕꯈꯣꯏ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯄꯆꯤꯡ ꯁꯣꯜꯂꯔꯒ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯡꯂꯔꯕ ꯑꯃꯗ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈꯤ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯕꯜꯅꯒ ꯄꯨꯡꯐ ꯐꯔꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯁꯥꯁꯨꯔ ꯐꯨꯏꯅ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯄꯨꯡꯌꯦꯟ ꯌꯦꯜꯂꯝꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯈꯤ ꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯀꯅꯥ ꯎꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ
Mareng setlaba karino khangdaba mo oy laktana amuk langthoki ima aidana lawarga phukhaw karino ai hausi pairam libatuba madudagiti manak nang ising aduda taraga leiribadu ur senselaga mung yengbada saba yabu chido oiraga leiram madudagi mahangno sidubu pharaga singsaibegi mathak asida tapna kakhalagli akoibadudadi karisu udri mamlaraba laisil makoladasu mafam asi lanthokna phaniyam sangna paikribadu madudagi mahak si asibu laimai te pop thumlaga hatokle duga mafam asida kari tabagi haidani ye tad mangna pairam ainam du sumutlaga leiram maina madubu nung ani khetnarare hairaga mai hawallaga mainam du mai sa'al le hairaga maduda kabak usiru lawri pungkhai muki sangdi lawraba matungda sari munbur mundabai tawriba mahau dudi asuki matik mahak mabuk lam laban na oinamli sajaw ma sabagum saba loiraga ising adu kumtharaga thakli singsai bisi mafam amada changsilaga masadu thak ningna lei ingbadala pachingna hairam kibadu ningsing singsai bi asida nahak matam kharadi asoi ngam yaudana leiba yagani mani aina ngarang singsai bi mathakta kakhatlobagi themu laimu singna aibu silaga purariba nongala kadaba kaya watliba sa he korau hanba ipa haibongo thoglakla nacha ai ingbanai sa sinikli thak nik matama sida no modulatiya thakta karigumba ahuba khonjela matarak padagi mama ayu no khalaga yenglu matamda sawaraba singla imana maibul urang kang na wang na pairibadu ur singla edu busumahak na yenga wakhal ladadadi singla isi pharaga tonglage haibagi wakhal khalle shumna matamdi hauksangki mathangi ayuk yenda angan baduni keke moirang leipak tina kamdawri ningthau ke krusana asau khambi mai hore doma kari tawgani haiba khangsilaktre sana pau sielaga lagliba lani aduda ningthau ke krusana na hai nahak na selakliba pau sibu sumdi sumleko aseng bani ningthau nanai ni pujarikliba yawa lan pau si aseng amakin khagi ningthau na soidana keke moirang leipak sida lal horak lagani haidana pautari iya kaya da masong paknai jibana melai aigi sa melai mahak na pum na magsilakliba oigani makidi maupa ay nangang basakpa yadaba loimba bukan na bagidamakta aduga kariguma sagolan mi masigi pausina sumba oirabadi bhai lalabadi nahak lurial ken angang ongani haibasimadi nasana khangiko khangzaidu iningthau nanai pumnama khangzai khudakta ningthau ke krusana mafi kalarga thokre hairaga manairoi sing aduda ayuki matamda lana oraina bagidamakta pauk senki keke moirang leipak sida khagi gi ningthau na landara pa haiba sidabu tamthibagi masak amadi oirakadori chaukraba khagi leipak aduna keke ningthau ke krusana su magi marup mapang atopa lamgi ningthau singdagi mateng nirarage haidana khalarada sagolan bausena korbak semaida seba umabu thana ningthau singi mafamda seba uksen kirame nakala somna kamdaurariba ayuki matamasida mamit kakla mahaku panglaka matamda mahaki mamangda pasingdu lepaga leirami ahanbadi Chingarei khangpre khanglurabani pasingna kariguma makhak ising aduda chamdana leiramliba Chingarei na paching haidana hogatlaga pasingi manak sangai pasing mamai leithore Chingarei na aina nangonda haikibado ngakpiyo aina hak yaudana mafam asida hingba ngamlo aibu ngakpi sembiyo pasing nuklaraga Chingarei hausikti aina nahakpo ngakpi sembiba ngamlaroi nakisu naki thokpa ama laizaro Chingarei na nate ai mafam asida leiba ngamlo aduga karigi nahang namuk aigi nakta halakliba Chingarei nahaki nakta ai namuk halaklibagi maramdi nahangna khangsadre natra khangde hayo kari maramgina taro asi thenya karak phamasigi
mafam asuki matik yamna lay. Mafam asidana aikoina layriba sidana sawa usi kamanaraba usi ado pharaga chabani. Adubu atopa mafam amadana lemlai ngabu fanglaraduna nga faduna chaba yaragani khandana paw asi nangi nafamda chelakpani. Madu tarubada Singarei haraukri. Nga yamna pamjaba nupini mahakti. Nahanwai matamdasu loktakta nga matoyna pharakpanina nga karamna phagani haibagi maramsu mahak phajana khangi. Paching aiba mafam aduda pubiro. Ai mafam aduda layning. Sawa usi asigi mahutta. Lemlai nga bu charaduna punchi ase mafam asida lelaraki. Hahaha. Nang napamgani khan na paw siba poduna lagliman. Adubu Singarei nang nakhangadabadi lemlai nga lairiba mafam asidana hena aikoina hogsik uchi lairiba mafam asida tamthiriba sidagi saruk ani hengalakani kari adubu kari su pakhatkanu nasana khangna mafam adudadi hingba ngamlagani aina khangi gege moirang laipakti loktak lamni mafam aduda ningol amata lemlai nga phadaba haitaba yawro maduna nahak lemlai nga phaduna aina pugadoribam mafamosida laibana hena sapagan laklo chalasi hairaga paching numit umbigi sakta madu laukri makhong amadi koki sarukna migi oiraga mana maduda Singarei tongallaga mafamosidagi yamna thuna lemlai nga fangi hairiba yagadu tamna chathira shomdadana kamdawariba melai magi mapuroiba ningthau khamong Makoy lani singa loy na tuna hausik kege moirang laipak ta landa na magidamakta siyam saduna lak melai di mapa ning thauke krusna bu mai thi papiraga maupa bu kan ba dubu mapuroiba oiriba ning thau kamong sina yadam adumak oiraga su lai marendi melai na haibadagi hausik landi landaga doreido kege moirang laipak Nakala maromdana nung tilpo ki matamasida lemlai nga fafamadu da yawrakla. Mafamadu ki ning thijira pamawong uwada ngaplido. Aduga haire ipachingna. Singarei. Mafamase nak kadai waidano haiba khangjarabro. Asi tenya karak pamni kaino. Adubu nahak mafamasibu thajaribra haibanida. Mafam asidadi taibang miyoibagi saru sarang machet ama fawba thengnaron haipa laipal upal kayana kungna satlaraban aishu mafam asida sukuina sahi sa magni pa lairaklibase sigumna si thenya karak phamda mafam lairangmani haiba sungtha thajarudaban tubu aina ngarang midangi matamda Thengnakhiban laho mafam asida nang lainan bagidamakta nang na khwaidagi pamjaba yaga ma yenglo famadu na hakpo thamlamlaga aigi nungaigadaba yaga ma yenglaga chatki Singarei na mang tharaga mafamadu da changshale nongodu latya thakti ubadati umangi sarukomba macha ma khaktarani oraga ataidi laikangla olaraba mafam ngaktani si tenya kharak phamasigi aduga makoina nga phagi haiduna lairiba mafamasina ising sisu atopa miram lengumna taru shum sanglakpada Singarei na mangna khwaidagi pamjaba yaga ma thengari isingi thelsu macha ma lairani madugi manakta mahak lainanaba khangpuk ama sararage adana khalli dumna lairiba uwa singadabu mahak makhuna thekpa haukri pachingna Singarei nangbu uwa singasibu nakhut mangna loina thekpa ngamgadoribrani sei mitna kupada aina loina mak theklagi aduga taibang miyoiba nakhoi lainanaba khangpok sidi aina saba hairoi nasana sajagadabani hairaga thanglaba mikupta pachingna loina namak makhut masaduna haibada thang athaubana haibagumna singnang pambi amadi lairiba usawa sa singado break tikna haitharak madudge pasingna Singarei bu mafamadu ta thamlamlaga thanglaba mikupta panthabak naidana mafamasibu thadokna maki laigadaba yaga ma yengna chatki Singarei ni lahawi paching aina kaurakpada aigi maikai tamna lakpiyu aigi tengpangpiyu ko haidana adubu khomlamde chatki shamna Singarei
Singithel manak napi kara hauri baduda kangpok ama mahak saiduna yung dana mapangal ga pudok ka makai sari. Saidu yung na saba horak paga mabuk kanglam lam na kuku konglakli. Maduda gidi masamdo thadok lari hairaga pudkhatli badubu isingithel aduda kumthakri. Lemlai nga chabra haiduna ye adubu lemlai nga ramatek saba udi. Madudagi paktharare hairaga kuzoptuna kandana isingdo kuru haiduna singli. Shumna lairani isirta. Sauraraba lairi lamakag irol nungduda mahak lairi mamayka yasomda sangsilakli badudi Chingarei na udi. Laire lado maya lao na katoklaga masado tensilaga Chingarei masa sida umlaragi haibagi matago mamit lang kalaga yeng. Chingarei di madu ubanati. Mamaido karom ulagi singdo takli. Matamasida kangawdi. Laire lado ni hek pai silakagi sing manung maduda umlagay na pring hek songpagam. Kaday waidagi no kangdi. Sauraraba usama chil tumlabam kakpai silaklaga. Lemlay laire aldugi kokli na duda yung na ising manung maduda I prik saurakli. Chingarei ima ayuna songkalai kakalakli. Laira itu dugi yeng lubada marang laba laire lama lairam libatu. Sauraba usa asor pamaningong silak libatuda kanana butawrak libano hayna ako ibatu yeng lubada udi. Mamayo fat lay torakpada nakanda makuttumbunan na pullare hayraga. Saung sada pajjaraba wang sauraba tambani pa makaglepaga lairam. Yeng bada miyay salaba miyo iti mali. Chingarei ngak ni yeng. Hanggang mamikupta Nipa do fallaw na song takri sinadud. Aduga laire ladubu irai na makul ani magtuna. Pi tupagum tup na konselare hairaga. Kangpal tam na lang kalay dup law na tay. Hek ubada Chingarei akiba po ilaire aldo. Asuki matik saukre. Tien kay. Sauraraba samu ama fawba tarain umbang amgada bagi mawang mahal. Singdudagi kakalakli hairaga makuku ising sot liribadabu sat nantabu. Chingarei ngak ni yeng. Aduga tamba oiba nahakbuk kadano taibang miyoy bara koyom laira. Nipa do may thong mamonok na. Haha. Nipisa. Ay kanano haiba nang kangning brana. Kangning nahakbuk kadano asit tenya karak pamasida nahakaram na lairam niba. Hahaha. Ay giming Tolen kawi. Kari, Tolen. Ado tinahak Amaiba Tolen. Maani. Ay Amaiba Toleni. Matutaro badagi pakat po'y kiboy haraw boy pullara na tunghali Chingarei. Ki ganuno pisa. Ay nanahak po kariso na to na masokwan. Nahak na mafamasida madaw karam na laki ba. Ay loy na namakangli uri. Chingarei na. Ado ti Amaiba Tolen. Ay mo mafamasidagi amok na talo po yo. Logtok po yo. Ay no Wari mafamasidalay. Si hairaga Tolen di makong sok na korumli. Tolen nupizado po fugat laga. Nukmi. Nupiza na haki koloy minglen kari kawi. Chingarei kawi. Chingarei. Taro Chingarei. Mafamasidagi ay nanahak po logtok pangamloy. Kari, Amaiba Tolen nahak ti athoy bani hayda na apasinggisil dagi tasay. Aduga kari ginahak na ay po mafamasidagi logtok pangamloy to riba. Koyom lagi masak oy riba nahak po. Taro na pi macha Chingarei. Ay di mafamasida nahak po logtok palak panati. Miram le na sibu. Karam taw na kangadagi. Amadi awawa ko ang gaya sibo mayok na gadagi haibagi. Potafam tirakpada. Si tenya karak pamasida ay nalaki bani. Saura bapak laraba si tenya karak pamasigi. Asengba na yom laraba pik laraba mafamasida ay potafam oido na layrak pa loydam taza mga parakli. Ado po hogsikti ay pothabagi matam loyra duna. Mafamasibo taduk lagi haida na taurak laba tanja sidani. Nakakatengnarariba. Nati Amaiba Tolen, ay butadok piram mo.
Sahi kun mafam asida karam na nupiza ay nalahiga daw riba no. Amaiba Tolena. Nupi masa. Taro hairagi. Mafamasi. Ay gi mamang gi mapoki. Lango laman. Siyemkibani. Aduga. Pik laraba. Una kaya pa laraba. Asang manayom laraba. Miram len ng missing tiel lay riba sisu ay na siyem kibani ay na pothana na bagidamagta siyeng laraba lay pamleni nang nahausik lay ribang famsi aduga man pisa mafamasida loy laki badi loy taram liba misak ado madu natana lautok pangam loy masidi koyum laigi siyem kraba sin kraba lalong ngaktan Kari haiba Amaiba Tolen, kari haiba. Aibo sunahak na lapok pang amloy haiba. Nahak aibo di waraw gano. Taibang mapu mahak na siyem sa akiba, pum namak kumhay si kay na bagidamagda ay nangamli haido na tauro. Taubo suyati. Kari kumataibang mapu na tamlamlaba, aibo sira sa no haido na. Madu mag-isa na yan na laug sa gani. Ay nangamli haido na samay laytok lang. Mafam asida naki kodong tiningay gi masak laire lasi no oirambani laire lasi ay na lanbirabani laire lasi nahang chado na mafam asida matam kuy na sanga laiba yagan lemlay nga gi mahaw selaraba sabada laisura roidaba laire pathapum thaba haiba dumasulairon mafam asida sahi sani yang kay suk na mahak lairakibani Tubong asidi ay na nahakipon sika na nabagida magtalan birawan. Tubong nupi matsa. Famasida laiba matamda. Nahang kanamatasu taja ragano. Taja ba na nakpunong madisoy na. Akiba gi masak olak lado na makyat nung natahan kigani. Masigi wafam si matang ay na nang ginafam da kudol tambangamli. Haugsik ti ay gi matamloyakli. Nati Amaiba Tolen. Ay na mafamasida karam na lihaw ka naman. Ay na makongkolaga kami. Amaiba Tolen. Yeng laro. Nanggilay na nabakangpo kasi haugsik sabaloy rarabani. Singarip, laytok lubada uri. Mak nga say saba koram nabakangpo to, haugsik ti na tseksin na masana na patsa na sabaloy ramli. Mamay fat laytorak pada Amaiba Tolen to tilay ramli. Malang baldo da wang napakat kriba do Chingarei. Amaiba Tolen hay da nagkauraga mapihira chelawri. Ning luruba asapum na magkudat kakay gibasida tamoy maseta na kaiba hayba do oy. Layrayo da makong yan na famlaraga kung ay kapli. Layrel asiba do su maya katoglaga makok to inay ta na layri. Siyum na matam di haugsingki. Sayo lamagi matam haukri. Chingarei masada akito zumba haiba do malaita mafamasida makpentok na nungay tok na laiba tay laysulay som na kege moirang laipakta ning tau tara mga sup na maki mateng pang na magidamagta lami kayagal na dunalak kege moirang laipak sibu asengba tanja mayeng duna kagi ning tau amadi manayroy mayamaduga ngay duna layribani hausi Namit humni surakli makoy na ngayrakli. Adubo hausik pauba sing batanjado fangdri. Lai maren bi melay gi mafamda. Manayro ya macang silaglaga. Lai maren bi. Ining tau na hayrak pagi matung inna. Ining tau di lana se yaw bo ngamloy da pagi pibam dalihore. Kari haybalan mi. Ining tau bo. Mani lai maren bi. Ining tau hausik makong masa loy na musyalak laraduna karigumba layong kang da pamawang amada narakli. Madudag lay marendi melay maki mapuroy ba kagi ning tau dugi manaktam na sangay. Urari makoy panta sanglay na duda sangmakpata. Kagi ning tau do masara tagtangnik na husien ba pochak saro pagi maong da taurum liba. Madudagi lay marendi do sang silaga mamita mapita. Ining tau mafamasida ko hinapantabayar.
khagi laibak tamna hanpiro aduga ining thau irenjana khagi laibak ta pothabiro lai maren be melai nahangna karamna samayong yaba ngamgadabana ai pumnamak khangjai ujai aina ining thaugi thaugai dumak putuna yeknaba panthau oiriba mahakku maithiba pina ipa mahakku kanna lakpa ngamjage madugi ayaba tang yathang pinabiyo lai maren be madumak ayaba aina piralbani aigi ihut iren sinna ningthaurel amagum nahakna nanairoi singsibu thauda yana lanpangro kanalai aibu khagi laibak thamna nakhoina ngamli khai thuna puro aigi baga loina na ningthaulan mi yang khai muka tauraduna tolai thakta haplaraga khagi laibak ningthau khudakta pukhirami masadu yamna sokthana soksinadi okhi maduki mapuroibagi khanbada melai matha moiling anungai sedaba haibadu madi oyami somdana kamdaurariba kekru sana makoda thang sangma pairaga landarak libi machanupi melai bu hek landarak paga mangak chamkak laga hat kani haidana ngairaga laikhre mukhya chikna singlai loya ngambagi manak sang selak laga loya ngamba singlai bu nanna hek landarak paga masida tonglaraga machanupi gi maikai tamna mahakna amuk landagani haidana khallaraga lairaban selungba chang selak laga ining thoke krusana keke moirang laipaki oiribe pyom se yengbiro kunja kaya mapi yom lari hairaga keke laipak sibu thadok lamlak lamangdong maikai tamna senaba yauri masiboi khoina karam tawgadaban athing ayabadu pibituna lami singna thinganbiro ining thaw keku sanana karige damak thingadabanu satning ba maikai sasakishan lamangdong da chatki haibra natragana kha maikai da sengi haibra aina athingba amata piyo makhoi amuk anna mafam asida sanglakpasu lairabasu yaroi masini aigi athingba cheningba senja kisanu saningba chacha kisanu haidna thangado haina sauna pakhumlakli tamasi maktada lainung kaisum sangda lairariba loyumba masiamna piramliba fira yedomu illare hairaga masanikna lairi matamasida sauraraba thararaba yoki kaisum sangi thongjaodo hangtorakli duga kaisum sangasibu thongakliba mahak ado patra amada kari karino haplaraga pusalakli madubu ubada masado soli soli mahaksu makhut kalu thangkatlaga yari mamitagi mapitana sanaibong loyumba nanaibu warau puklaw tawbiganu ko pusarakliba nanai sak saruk asi sabiyo loyumba mahak sak saruk adubu hauna wahayamata haida kai makhut animak to sangna mayada ta git namsali loyumba kini haidana mapaki ku sana mifatta sina tharaklibasi sak sako mamaga karigumba thummoro kharaga khaktan adubu thongakpu oiriba mahaki ayuk numidangi sak sarel tamlaklibasi ayuki saruk aduma loyumda pisaraga numidangna mahakna hek lupai ayuki saruk amana amuk mahakna saraga numidang amana hek loyumbada hai asumna nungti sagi oina tawduna lakliban madumakna loyumba husik hingba ngamban kariyuma masimak tawramdrabati loyumba nahana taibang palsi thadokhragani mabuk thanna saba loiraga loyumba ni yemi thongakpa hannana thagatchari nangi laman aina singba ngambasu oisagi nahak lairambana nahaki puksil sawuduna miningsi uppiduna ai ngasi phawba hingba ngamlaribani sanaibungo sarubun sana kupna hinglariba sanaibungogi sakam yengba ngamsati nanaina ayuk nungdangi sak sarap tammangamdi haidana warobigan sanaibungona saranama nanaina saranama wana ngasi phawba sanaibungo bulerhanjai masigidamakta nanaibu piningba sairak hayengwai pibiyo ko karigi sairak aibu hugatlo thongakpa aibu hugatlo amukta nahakpu nungsina kwangi thongakpaduna loyumbabu hugatlaga makhoi anida kolaga kapling mata masi maktadana somda kamdawrariba mahak lemlei nga kaya pharare amaiba tolena hairamba lairel adumadi mahak sadi lairel adu lairambane lemlei nga mamangi matamda lairamdabani adu lairel du hek hatkibadagi lemlei nga mayam ama lairare pharaga mahak thongla thonglarga sai singja kangba kaya sumafam asidadi phangli
Kege moirang leipakta nungaina leibagi punsi marialdani mahakna leiriba nungaitaba haibabu ahingba taibang miyoiba amattaga laiminaba fangdana mathandata naitom taraga leibasi mangairi ataidi maki masada nungaitaba leiti tenu laimu amatasu mafam asida lanselakpa ngamde akoibada ngangna selaraba natam sengna leisaba asi Thengnakhiba phonggi mafam amani Amaiba tolen mahakna masibusu semkibani adana hairamlibda sumna lairingi matamasida sayol amagi mamangdagi sa ukhidraba patching laglari hairaga sangadugi manakte leple nga pharaga Chingarei kakhalaklibaduda patchingna leplaga lairamadudi ikhangkhang patching haidana kaw jingna Chingarei aigi saningai lairaktre nangi masida sidana lairiba lairelasi masibu aigi sinjak oirarai Chingarei patching madu pumnamang nahaki oijaro haikibaga patching song silaglaga laireladubu machit makak ama makut aduna yamna thuna kakki thangdagi hena thauraba makutun aduga masit mapumduba mahakna sielaga puraga chatkre patchinggi mawongduda Chingarei nungsiri amadi minungsi pokli Chingarei nga do pharaklari hairaga nungsa saraklaba matamasida mai hauna singangda grong grong thana nga singadubu lauba yaiba tawraraga sari musu kumelga thoklaradana famasidagi nga pharaga sarakpadagi ngaurodana pum taradana masamka to jwai tana saong sada phajana Chingarei momon maithom mukna laire awaba kongai lochinna nungaiba maithom puna laire Shumna matamdi hogzinki numitsi numidangi matam haibaduma oirakli numidangi matam asidani shomdana lotuna hatuna machi marumda lairamliba keke moirang leipak asi maikaidabu tamnanaba haidana laklari melaina luchingdana hi kayamada tonglaraduna keke moirang leipak sip loktak mabul alakda yoksilaklari loktak pasida patarariba patmi singnasu melaigi mateng pangli makhoinasu ningthauke ku sanasigi mayokta lan howa pamduna lairambadai makhoigi hi singdubu tonglaragani laklariba loktak wang malalaklaga loktak tudagi hek tarakpaga kege moirang leipak sang silakli kege moirangi leipaki miyoi khunja singnasu karisu haidi makhoinasu khunja singda karisu matuna masokpidi khunja singnasu harauri Masaibang loyong batadok piyo, masaibang loyong batadok piyo haidana, makoy na susuli. Melaisu, lusing lari hairaga sangatli. Lairak lamjaw to the hek talami sing na yom na layram. Nakulak lairak loktak lalaga pausilak liba lami sing aduga, hangaw na landarak pala na matuk laraduna, kaya lami sing aduga, akan mamung lanteng na rin. Somdana, ning tau tara mo adusu pau taraduna, masagi lami kayaga, Kege lanmi singtum na hat na bagi yathang tau thari. Kege lanmi so asokki matik yami haujik phawal lokta padu pit thanna muna kege moirang leipak sida lan silak. Minthau ke krusana na phambal thak adu famna aha uthom du saba loirabaga khudak ta mahak thorakla safi lanthi masada lami mayam na thonkri. Aduga magi hek pai ba thang sang adu ma pai re hairaga thorak selungbana ining thau Sukallaba lan pamusida, ening tauna singlai thakta tonglaga landa ba haibadumat khodong thingai masak oigani. Khagi laibaki lami singasidi, nongthakki landadi asuki matik khuling bangakan. Makut masa sumni timen tamaktabu nongthakta pairakpa thawa usik ama yunglaga lenglaga hat pangambani. Inthauke krusana taningde selungba. Matam pum namakta ai mayoktada yekhai thingairaga wa ngangdude tauraba laibana. Hausik lana sida naksu yaugadabani. Lau, aiga loina duna nak singlai takta tonglaraga khagi laibaki lami singtum na hatkadabani. Masi yadraba nangbusu aina pairik liba thang sang asina hausik khudak tiyik na ba hatini nangbu kaklaga hatkani. Thangkumdagi thang satpaga selungba khuru khudak kullaraga ining thauna haibadumak nanai ni yajari nanai su sapi lanthi sachin jaraki. Somna makoyani safi lan fiedo set are hairaga kudakta loyangamba singlai mataga tongduna nongmadula tia thakna paikhalakli koigi lami ga khagi laibaki lami singa akan mung lamba nari badubu nongmadula tia thaktagi yen selungbana
Ining to singlai si tungai khoina sumna pairaga leiba yagadra kekru sanana tararo selungba sana kunungda nupi angang hena miyo yamatta leihaudrabani loina maklana sire yaukrabani khoi sinna marai na mafum asigi lami singse thengna jarasani ai khoi ani makna laklo lami singna yauba ngamdaba loktak imai thakta hui tonglaga lagle hairiba khagi leiba ki lami singa duda singlai mayadagi maibul maireng kamallaratuna landarasi kaya moirang leipak mayai pare ai tuna lau tuna makoy edo lakli pairakle chauraba singla ayma loktak imai makoy lakli badu paisil mai kamba hoselak kuda hekta lami singado makut na paina batinen ta lirung tenjai do kapsele langsele abu singla ay masadadi madopum namang na thaba matamda kariguma seitik na thabugumna masa phauselaga sangbagi mota frang lai mai da hantok na tai singlai na mayadagi maibul waring warang long kamada imai do fauba mikup kharadi mai sai lami kaya kathe kana siba konga yaurari madudagi khagi leiba ki lami singadu oiroi khaladana isinga song thanaraduna nampuda makhoigi lai marenbi oirari bi melai gi mateng pangna bagi damakta ege leipak lansenagi basu yauri madudagi hai selungba nahakna subli asi pairari hairaga Tauro singlai sibu aina tung somdagi namo poni yelak liba lerang tenjai sina tendam laduna angam balan mi sing khatki singlai sigi mayadagi maibu kam lepayadi na ngamana masida pop anirak tharaga mai kaplo haidana haibaga aduma kap ki gadabani aina tawdumak taw singlai thaktu da makoi ani fatlauna sintoknai duga silungbana masado thak ni ngai akiba loina na mai kam lo hai na mahak na lising na paisil raga singlai singaduna mai kam badagi lami kongai khagi leiba ki tarai si ba hai bada oi mak na sutung adom da tong na kekru sanana kap lai tiena du aduga lami kongai su hak lai khagi leiba ki lami singsu nong thak thi lang gadi mi thoi mi hen bangak aduna makoi na paniyamna sauraba sawau sik singlai asida tharaba su oirtabadagi singduda lum duna lairiba lanmi singna makuna pairiba lirung tenjaido midieng tamlare hairaga singlai sibu thorak liba kege moirang leipa ki ningthau sibu hatlaragi haidana midieng tamnakna selongbagi maikai tamna kablak makoi na di ningthau ni haidana khallibani selungbasi hangaudana tenjai sapul lama kapselakpadagi tenjai maru taret paiselak hairaga selungbagi marai bakta yung mathabakta yung tauna kudakta selungba I oraga haithaki isingna bob tasangi singlai dasu selungba hek haithaki baga malang pandudagi paitharaklaga lami mahakpu ten kablak libadu butam na makhong paiselaga lakri aduga makhong jet sagairaga lami do thadarami selungbagi kusidu ubada kudak aduda taraina sikhibaduda ningthau kekru sana masado pakalak Baikalo, loyang amba baikalo hai kibaga nong modulatya takta loyang amado baikal wang sa surmapi holraga sida tarai na ai thawai mangba thai sana kunungda halwai hobuna pharagani sana kunung maikai tamlo loyang amba hai kibaga urang launa kege moirang leipa ki sana kunung tamna paisingi singlai dudagi phanjong tharaklaga insan sur phuina holraga mak athu sem aduga ningthau phambal thak aduda tongkri Kanalay ising sai sena makanlo taing laba pungi ising hai kibaga manai ruibi amana sing sai sela maputhorak laduna katlaredo kekru sanada sai sela du thangkalaga kru sing somdan hongakpa lani atuna thongsawa do hangtorakli aduga khudakta sangselakli hiptana lairamliba masawara daba awasena khangriba loyumba aduga Masai bungo Kari tawari thongakpa Masai bungo Hausik masai bungo nanay hadok saragan Thongakpa Aigi tamak kallaragan nahakpo Amadi nangi sagay na taytom na sigadaba tabak taogano Nati thongakpa Nasimi bima Melay na khagi layba ki lami kayaga loy na dun kege moirang laypag landa selaktuna Hausik akan mamong dalan pangari ay sumasi hausik tada lami yamasang selaknaga pau tamnakpadigi khangbani kari haiba ise melai na landarak lare haiba mani landarak lare aduna hausik khagi leibak ngamlaraduna nakpu na siamina kuta taragan
matang tanja silauraga nanai thongakpana thadok sagadoriban kari adubu thongakpa ipa ke kru sanadi hausik hinglibra ningthorel gi manakta lami amatadi yawartri adubu choidna maki mikup kharagi matungda yauksilaklaga apabung ningthauga nasim hanga landa naragani nasim an hanan gi hauna sarit chara sadalanda irung tenjai timen tamadi thangai haiba nasim soidna algi matam oiraba sadagi tamthiraba napa ningthaubu maitiba pi ki gani mahakna ek maitiba pi baga miramlen sigi Wari da maming satna nasim gi maming thana nachilnau lehorabaga loinana nakpusu kege leipak asigi ningthau bori da gadabani ni sanai bango kari haiba thonghakpa aibu hausi thadoklagani haiba loyum basi masasi khara kallabani masim laklambadagi chauraba tangsil lamadi singi nasan kayana sighandabadagi madudagi masasi khara kan khalaklabani thongakpaduna saurari hairaga thoklak hek thoklakpaga sauraba kaisum sangdusu thonglon chanki aduga ibungo sana ibungo nanai mafam sida dumak laisa hokigi masidi aigi thawgai mukege moirang leipaki ning thawna aibu masigi thawgai sipina bimani sana ibungo dumak thopiro makutuna maring banudu top tharega hairi loyimbana puksel sauraba thongakpa aina kege moirang leipak sigining thaw oibaga nahaku matik thokpa saga chanaba famtholama soidna pigani aigi wasakni sagumna tamthiraba ipa ibungo kikru sanabu hoksik aiga hana samayong yagani machana terna khallarabani na aina sumhak apukpa panthauna tredna khallarabani maku maithiba piraraga e leipak sigi ningthau isimmaki makhutna luhup adugu kokta phanna ningthau phambal kagani aina thorak kong thang torpaga ma masila du da sonki Chingareiga nangna aibu wana ngairamgadaba kayagi mating aibu warawramgadaba ai lakle Chingareiga haidan masila du da suson shomdana melai lani kayado amadi ningthau taradu maktumna mahakna mangak kaklaraga halar sadalanda mangondagi hena haiba laite aduga mahak sana kunung maikai panglakli tamasida lami ama jang silaklaga kekru sanagi mafamda paudam lari hiya nupi jamagna aigi marup taragi lurial kinle haiba ado irabadi mahak pusu aina lurial kaklaga khagi laipa aina loksilagani hairaga thork singlai loyang ambadudi masong phanna leirredo magna thorak padidi loyumbana laipak signing thawamadi phama langda kana su leiramde manai roi nupi kayanatan makoi singsu loyumba ubada kina launa chinari loyumba pabung leitabadu akoi bi yenglakpada loyang amba singlai leiram libadu ur loyang amba hairaga changsilai adabu khangawduna loyang amba gi makhong khongpak ani maktuna dup laun loyumba bu kauthorakpani loyumba sallaga pai thoraklaga tai upchilaga awalaga yengbada loyang amba ngarang ngangna makhong Tauri thana kiram libudu thadat laga masong phanna loyum basibu yeknaba amagi mawongda maya dudagi maibul kam thorakadabagi mawongda tawri loyum bakhangli loyang ambana mahak pu kawkri mapa ning thawani hena chanakri haibado madudagi mahak kari tawgadabno hayan pairakki loksilak madudagi di singlai sibu aina hoksik laksindaba yadaban akoi badi yenglakpada arimata uba fangdi matamasida sanai bangau haidana kawrakli yung thukliba matamda kununggi maiba oiduna layram maksu pausi tabada loyumba bu lokthoknabagi damakta sana kunungda lakhibani adu loyumbana layrambaduda paklaraba songoi edu langsari tak launa loyumbana oki hek mahakna songoi edu oki baga sauraba loyang ama singlai na maibul larabada warang haidana kamsili songoi edu ngakpani songoi edu daging maisa kaya adu hantoraktuna sana kununggi akoi bada mairi fangna kathek chai Wanungi mai batun amuk tangsang du langsilak madudagi tangsang adu loyumana thak oklaraga mahak songoi du ngak ningang na lay dana masado loyang ambagi manak tamna paisilak loyang amba singlai su warang masado o na masaga do khapna laibang mioi basibu mahakna maido kam kathek na khana nabagi mawngda taw sa ani duna su bo haidana phuchan bani adu songoi duna tarai ngak Tangong kupta maki makhong pak e thang baduna taibang mioi basigi mai kai tamna sapu kana kaurpani
Loyumbasu, Laithopa Yaroi Kalra Songoi and a Laima the Fat Long Yungsen, Masadu Kurukuda Kulaga Masinka Pukaga Ngakpani, Bo Long Sapu and the Kauturapa Kongaduna, Kazikima Masado, Maning the Sorosro in Nali. Tangabam Kupta, Singla Iduna, Mayado Katurga, Mai Kangetauga Masado, Wood Launa Layaga, Singla Idugi Matil the Songoi Mataraga, Matang Sigitanja Lauraga Loyumana Fall on the Singla Idugi Mataksawak. Ang sang da makwang di yapsan kri. Sunggoy ito masumakot na pay daw. Loyang ba? Ay ikapol rabani na ay kanano kang grabara. Masay bango nang ginaming pauton kibaloy yung mani ay. Baikalo nong madolat yadak ta baikalo. Baikalo nong madolat yadak ta baikalo. Bobo hay sunggoy ito na. Singlay ito gimanam da taba da. Orang law na baikat kri. Loyang ba singlay. Kunong gi ipo mai ba to nong madolat yadak ta yenga galiw. Sana ko nung sige mafam kuning magta singlay ki mayadagi kam turaki mamayiduna marong saklagalay. Tamasida siwam na nakamdaw riba. Ning tawkir ko sana manay mayang galoy na tuna masano pi melay ki mamang dalip na kak na nuklay. Ay ki isa ni ay na matamamo da saktok serambani adabu sakang tabi lamlan bi kagilay paki yik na piya manahak oy rabani. I manadabasu sa kinaba, iksalay kinabada, isa but hazero bagi mahay, ising masu on bagum olaga, sa ono na bagyolak pa aibo, sa kada bagi honay. Nakoda kulay paikalo. Lani kana ilay tanay iba ni hausik lamba na gadabani. Pamag ni hay na kalaragano nang sumitok ni ay sunahaki dimitok ni. Hausik panggal sanging naraga, nangga aiga, tanga sinahaydat naraga lorel koktut na gadabani. Paikalo, lamlan be, kagi gilay marembe, hay na hoy. Kudakta sabol sayan takti song tarakli do may lain makiat chikna ekru sana ju song tarakli sana pingakta silia ko ibadu da lan mi sing su yengli lan yamata lan sok na bayaroi hai da nakal ani makki lai maren bi amadi ning thau na hairak padigi sok na di yeng maga lai nai angam baduna lan ngamba saktori bani hairakli makiat chikna may lai Hegi ipwa magpuna hak na sa mangi kandana tam tirap norok tigi hena mayay kararabak layong kay sumsang suda tambang amba. Aduga, nasabu nasani hayda ng kandang amdaba na hak na mapahamo oy na kikilay paksilin tau oy bati matiksari. Nahak tulurial kaklaraga hegi imay nga na kagilay pakiso imay nga madi ipwa bu kikilay paksilin tau oy na hak na lagi ay hayda na siyong silaglag tanga doon ang mapabu yan. Tangna bumikop ta taray na kikrusa na makahang doon ang naklari haydaga kongpak na duplaw na kautur ko ni melay panasang na hantok laga masalo long laga tayo. Nahagsay, ay giinas siyem kiba, isa ni hayba nahagkang isa di. Namitin iyengo, apog pa napamak ni Aisi, adubo hausik din natri. Oy rami matamamada, nang ginangakak laragi, ko'y nasang nanupi ang angawon sinalamba na ba, kagel moirang laypak ining tau kay krus na ay gimay ko wani, ay, hay ragasong silaglagat hanga to na yali, hut lang na melay sumas hayang na lay toki. Tangna bamikopta tangkok aduna mapagi manamadudup lang na su masado sa inakol pang na hantok pa ni kikrusana tangkan na yan rikinan som na nung madulatya taktuda loy manahay bagi matung inna nung saba singlay gisada na uda manayro oiraba singlay loya ngambasi nung madulatya taktuda nung siti mamang tanong rung law na ito na lagli kaday may kaitam na loy mamahang na lagli ba mani 막 지자라비 사나자라비 punsigi kong loy oigi kanjaribi singarei bu thamkiba asi thenya karak thongi mai kai damne lakli ba khong na mafam asidagi na mafam adu chatpa matamda punsiya magi chatlarba suloi ba nairu yobu ngamlaroi adu bulai gi matik singlarba singlai asigi manamda tongluga chatpadadi mafam asida kuina sangna sangloi haiba mahakna su khangki shomna midangi matamaduda nungai na komlen tongun tali sangna dogi manungda matamasida mahaki Sangadugi mamang magdada. Akibagi masak lauraraba apasing maray kadaw sang nating toklaragal noro kilay dalay sakta matu laurare hayraga leplari. Kariba to kaduriba kariba oy kaduriba. Loyong banam loyangam ba. Nakipunsiya si talay jariba natik ngay pom na magpudok laga lay jabay tada na nuksit ki mamang tariba si dagi yan ay yangkalo. Ay ginong si Jarabi singarigi satam uning manang auraraba ay ni kaurang basi kukan mangamdraba di ay soy na kaway taragani ay gisana Jarabi singarigi may kaitam na ay bupubiro loyangam pa ay na lawi loyangam ba sumamito brang law na kang laga orang law na may do mayadigi kam mayadigi kam may do fauluk laga amok yan ay yang pa ay gachat kay
Loyumba chongkoi du ngak pani kallaraba nungsit adu masadu su hekta sapu kalli yang na pairak labani ashom na kamdauri melaigi makut ye thangmadu da sang na thang na chingkhre mapa adun padu aduga karisu thau sada bogi maung da thang adu manamdu da haigat laga ashum na kekru sana na hairi ai khagi laiba ki lamisa nakoi khagi laiba ki ning thauri gari gi damak ta yaurak ti nakoi khangsade natra khagi laiba ki ning thau mafam asida lak pangamloi mak matik mathauna laite kekru sana ai gi mang da lep pangamba anjen khagi laiba pu mai thi ba pi khraba kekru sana ni nakoi na khangsade melai na muk laurakli kari na chin thi ba ipani haibada mai chok chai kanam matam da nak na khagi laiba ku mai thi ba pi ki nak na ki mateng pang na ba ngai sen oina laipak sok thok na bagi damak ta khagi laibak ta ai bu pi ki banatra adubu ai gi lai gum laba ipuroi bana ki pap selaraba na sat na ong du mayok na ba pam da badagi mafam si thadok tu chakhi bani ma kan ha ka lamba na ba na ki nopi madumak na nipi ai ga lamba na ba matik sai hai na thamam li bani na mai ba ikai jege ti lai ta na ipani hai ba to kachai hai na matin chili siyaw na machanu piya mana khonda haut na tharak ba hai ba si ke krosna gi asukki matik ludra ba sama da yana tam thiraba maunga sian bai kalu thangle na do pizza thang sina nakut re chingba na tan lurel phau kak na tup na halar ge ai na pai silak laga keng ai na thang masin sugai na thengai na akan mamunga mada som na kam dauri yaw silaka dauri asi thanya karak pamgi mai kai tamna pairak pado loyum madi sorga tingin nungsit adu da hekta mak songoi do na laizabi thadana kan ngak pani loyang am sing lai sumami tungang sangang kan lau dana sa suma pi hon mai pairak ya ki matungda asi thenya karak pham yaurai ma na thamnam ki ba singdum macha adu da di pungkai kai dun lairamle pai tharak laga te kai raba yaga amra tong dun lai matu ki loyum ba songoi do manang ganu da ye khri hairaga te kairaba mitam mathak aduda mahaksu yang amba singlai digi songtharaga lepli yengda akiba ki masak ni mafam siri koi bidana sing masil tomba kaya aduga mai mahi kaya turel pat oin sila loyang amba mafam sida di laiti karai mai kai dabo pangra loyang amba su khongli khangde haiba ki mata ko loyim bana koi badu ti yeng pada singlon wang mada mahak mafam yaga lairari haibu khang badagi singlon wang masi mai kai tam na payo ai na manam tong kwatri madudaki hau tha danong siki mamang tha na masil tumler jing sep adubu hai dana lai dana pairak paniam na sang som dana kiba fangleraba apa singi mami ngasangang lerba satamaduna sangi thong adubu nam khai phakai ge dabaki tawrakli manung adu tumlam libi singare di makeup thuruk laga kina yengli kanano ai dana sulawi Amaiba tolen makna sarang basang oy banina noro kilai oy raba pa sing na pak hek nam khai ba fakai ba ngamdi samla raba sang ama oy raba su kan ngorong na nam khai ga da bagi tawre madudagi mak sing na raduna thongi aho ma sin adudagi mami tamlak iba saktam madu ura apaching ai dana lauri palom dagi ai gi sinjak ni na hak pungasi sarage ai dana ngang miul swai lawi singarei phal law na mahangna hip lariba amprak phamung macha du dagi song tharak laga koi badu da kari lai haidani matama sida sumahak na ning singlakli amaiba tolen hairam kiba kamasida laiba kanabu na hak na thasaruganu thajiningai ki masak oidina hairam kiba chai masil tum laraba khajikeng saptak taw du makut ani duna pairaga humang aripi ka ga singarei lalal hai apaching nang na dawri ba sikari nang ai marum na tabra ai bunga fi sembina ba laiba na tabra pasing na nate nang dia gi chinjak ni nang bu hau na charagi na sanu phan ki gi hai na ai na hak pu kui na sanglak pani ngai rak pani an da thung raba da sara ba yai adu matam du de na hak pu hau khiroi hai na sanglak pani to patin mu lai mu fatra ba kaya na sa ki ba pamui ai na sa gi hai na nang bu ai na ngak sen na thamlak ki madudagi mafamasi panglaraduna mafamasi na nakpu nasa taksi na nabagdamakta ay na tammani augsik ti sabaki matam oire thong sa hangdoklo ay na nakpu yok pirak pagilaman sing na nakpu ay ngon na pisararo thong sa hangdoklo taibang miyoy bahay gisinjak oire ba singrei keke moy lang lay paki mahaw lay nagataban husa
haidana thong nam khaina namagidamakta taw kapli lauri singarei apasing chatkro haidana taibang miwoiba kanabu masinjak saragadaba noroki sa oiraba laya sina karamnadi haluragan Masida singlai tu tonglari hairaga loyumba akoiba tu yengai mahakna tonglatliba singlai loya ngamba sidi asit henya karak pamasida sangba ngammi laiba sungammi masimaknani mahak mamangi matamda singlai kolgi singlai kayana su inthokna mahak tongana tarakhiba koiba tu sum yengli matam masida su asongkege moirang laipakta hektamak ningthaurel amadi laimrenbi ani do mapa masa ani do lanthengari tamsida hongnaruba naidana laipak ani makki langi singadasu araya kham thadana hekta lan sungnakri ngasai kai athingba pirambadu makhoi takhidri akan mongdani lan thengnariba sum kekru sana ahalgi matam oirabasu magna laksabe helakli masaningol oiri laipak amagi laimarendi oikrabasibu masam ta pairari haigal mangak samdu kakkedana tawrpada Launa makya laga kanna mukpadagi masama du dekak audri adugi motel lutum taba sanglang adu kok kajikhe phatlang kakkiban masado tharo maru olak laga melai mamitagi mapitai makok to pairu da samma mata yauramdre makya laga aina panthauni haina khakpi bani hausike na haki aroi matam haibado oirakli nang khangni dana haidana hai Musong selak laga thang aduna hanadigi na sapu kan ke kru salagi mathakta mahang namuk enjan de landar le melai somna kamdori singla loya ngambana manam namna namlaga thirak li singari phangba kaubalai muksike mamang thana pairakli kan mai kayama tam yumbadi pakhat na mahak akoi badu di yengli tongna singarai haidana law selep Tingulay mo kaya lay badu loya ngamba singlay na mayadagi may bu rong kam na loy na magtankay na lag. Shuam dana tolay na saramba sangado tongdo segay na makutinjan bahorak lito. Singari di pakat na pairi masil tumlabasay ito na fat hairi makut adu daga tilli adu bukari sukanati. Tong su segay bahorak lito. Matama sida kangaw dana mafumasigi may kaitam na warang law na may kam silag li singlay. Thong manung da sangi tauramba apaching mamai leithok laga yangakpada sauraba kiba phanglaba singlai ma paisak libadu ori singlai duna makhong aduna phat launa ma sadu laktuna singlaga nongmudula tia thakta langkati aduga mamik ngangsanga ngai loya nga singlai mayadagi maibu urang kamna apasing sida mahak landakri singlai dugi mathaktagi phal launa song thaurabani loyombadi Duga tharo maro laimai du da ona mang isingi thenga du da tasen sang masa dugi manungdana ai bukan biyo ai bu hat bigan paching haidana lauri do ki na mamit usanna makti singi thel du gi kakhalaga singarai haidana kau ga sangi singarai su khonjel du ta bada yeng thuk bu matam da sang dugi mapa da leplam liba du ore ma ki thawai gi manje oiri ba loyumba pairam liba sei masil tum la lang thuk laga loyumba haidana kap laga chensilaki duga mathan da sena kole Somna kamdauri nomadula tia thaktu da masadu su taurari hairaga singlai loya ngambag akan mamong da landana singlai dugi maya dugi maibu kamli adabu khanguduna tamthiba gi masak oilaba apa singi masadu dagi akan bamawong amada mahangna muk singlai sibu laksin da bagi tauri thangumla thauraba maki makut masadu tingthoklaga singlai gi masa asidi yali adabu singlai di thang ten changmanate kang haigan hantuk Masagi unsa pauba yopa kwan mai kumna palar ba singlai matuge pallaw na song silak laga apasingi masadu mahang lak na siklaga akan masapu amada mayadagi may bukam apasing ito na law singlai dagi mayadagi kamtor ka may ito na may taan kam na masadu ngang singgang na lawri thang na mamikupta mayado na kan na sikhay baduda may tal olaraba kathik laraba pasingi masado kiem laymay da ut ona taki thang na mamikupta asaw ba amagaloy na naloyang masinglay haw na law na nongodola tiyatak ta kong na mahak mangay may tiba piba ngamba kanalay trihay na makawpong na mayadagi may bukam mani Waya nga masinglay ibudok pakang bugi matik niyay layiraba langolang day oyraba lay gum larabani Noroki sagum laraba koyom layapa singa lambana badati apa singa nokada bakatan Namikupta mamita pirata na sin matanong na konsinariba loyumba amadi singari
Sabi sano anidugi manakta paiselak lido loya ngamba aduga manamda tong laro mafama sida kuina lai tharagom si hai bagi mong ingit pir hangna mo ikupta Chingarei laklo kege moyang lai pak tamna larasi mafama sida panthabagi matam laite Chingarei na natelo yumba mafama sida gi ai chatpa yakiroi ngakna loyumba loya ngamba su Chingarei du yengakna karino Chingarei nang haribudu nangbu aina lo bulak labani Chingarei mamitagi mapi oro tanan na bakonjel ka loinan loyumba Amaiba Tolenga haibirambagi matung inna aibu loi tharam liba misak aduna aibu lau balak kadabadi ai satpa yaroi haidana ai karamna satkadabana karigumba aina mafumasidagi thokna na hotnabada nahak khudong thiba tagani haidana aina singnase ai mafumasibu thadokuna chatkro haidana hai Tamasida somna melai fallang na song silak mapabong oiriba kekru sanagi mangag sa mapado tamlak kekru sana sumaki thang adu nakthokpani adubu melai gi thang adu gi mapanggal matik ni hen khrabra ma ki thang do mayai tikang me melai gi thang adu kakri thang tang khai ken khri adu ke melai gi thang do pai silak apo ko panthau oiriba kege moirang leipa ki ning thau kekru sanagi lurial job nong kakkibani Masaga luriel ga tokai targa kuklendo akan bukonse lama da laur ga tharu maru ol thangna ban kupta thanga do laimai di yung laga melai hauna launa pinda ban ningam da ba kaya ga loina na makhut magna mapabu hat da bai da kaple matama sida songna na loyam mana ngati Chingarei sira ba punna simina ga ni nang yaw da aiset pangamlo laklo mafuma sida gi ai ko iset krasi laklo loya nga masinglai na su chala silaklo hai bagi mata gum hauna launa ko Madudagi mamita mapita na Chingarei nampuda loyumbana magi singlai mana maduda hapnaga pukhat thangna bami kupta mafama sibu thadok na nong madula ta ka wang na ka aduga nungsiti mamang thana kege moirang laipak yaungna ba loya ngamba Chingarei na pudu na chatkhayo shomdana masadu nuhik na ba konjel ga loya na apo ko mapa adubu kau dana maha pienda ba maga loya na kap kege moirang laipak ning thau ke krusna Khagi leipak ki leimaren pi masagi makuta si khabaduda lana sikege leipak ngamdare dana masana yajara duna makutagi kulai thakre kege leipak ki lan mising maru lupthana makhoi ningthawi asibak changgi mai kai tamna yenging gan wai tana lainari khagi leipak ki lan mising adu makut tangkatana harau lan ngamle dana lai somtan usinna sin loya ngam Chingarei gi matakta loyumba amadi Chingarei makhoi tonglari hairaga asi thenya karak phamadubu nan thorakle hen torakle do karisu thoidok patawdi ngaktinga I Chingarei loyumba su hai aina karisu tawroi hai benatra Chingarei pumnamak yai faragadabani mapu mahakna nongdambiramani adubu makhoi de karisu tawdribagi maramti asomda kege laipaki ningthau ke krusana adu mangak lurel khaklarga si khrabadudani Lobina ba ama lagribasina tarain Chingarei bo si thenya karak phamdagi puduna setpa yakribasi ekkan sikki mamang thana lagli kan mamong amada pairak somna matam di haujangi no ngalaklaba matam maduda mapagi si bahaksang manak tudagi hawalak lare hairaga melai kege laipa ki sana kunong tamna sangape maupabu thadok nabani haidana Thaugi pambal manak aduda mamon mai thong nok pagal loina na konungi Amaiba famlaga layam lai maren bi melai kege moya laipak asigina maza ibiama ipo nang na pamli badumak thunglaragani naduning thau loyumba hausik namanga lak laritu yenglo hai ki bagal loina na loyang amba Singlai gi matakta Chingarei tonglaragdana lak laribadu uri Singlai du butharaga makhoi ni kumtharak isemal haidna sensilak laga khoram melai gi makhong sang Chingarei su sangsilak laga khoram madudagi melai na makhoi ni bu hugat pi kege moirang leipak ki khunja sing harau bagi pankhai lai ki melai na khudak aduda maupani pa loyum babu kege moirang leipak asigi ningthau bori kre loyum mana pamli badumak masiem na makhut aduda pairaga maupagi koklen sana gi lu adu pi aduga Chingarei bona lai maren bigi phamthon bori kre makhoi ani basu miyam khangna ral honglam
Sida sunatana loyamba mahakpu puksel saung puksak thakpikiba nama sanakhiba thongakpadubusu mahang selongbagi phamthol haplam asumna phatkidraba ningthau keku sana maupagi nungsibana yomlaraba palem sang yokpirakpa masa algi makhutta thawai mangki keke moirang laipaksu nungaybi marang kaina loyumana ningthau singarenin laimarenbi oiduna nungsi sanaba punsi marela madel lenduna nungayay phana panki sida sunatana loyangamba singlaibusu thadok piraduna maning tama saning mafamda satnabagi ayaba pikibaga loyana loyangamba singlai hauna khonguna nomadula tia thakta wangna maibu kamna paikaki matang sida singarei wari asi mapung phana loisinjari mayambu amuk kana bikas NBS na khurum chari